Rohingya koum añára entú así, er kemot así, entú Citangí cóorot giyí. Toi héçe musáfer. Toi musáfer zetót óiyi héçe nomás kosór fora foré. Toi nomás kosór nofoillé ki guná óibo náki guná noóibo? Ar de asé musáfer hoóde híbattún kosór hoóñtte hoóñtte nomás fora foré dé. Toi hon niyot? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان. جميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggúa muhtaram saile cúndoijja sual loi házir óiye, jazahullahu khaira. Añár sailor sualor kúlasa óilde, añára hás gorí Rohingya ziín niki zati ókkol así, añára bec bák eçé kempot, tóile añáráttu sófor gorá foré de endilla zorurot ói táke. Masalan, Citang za foré. Tóile éçe zodi ki kosór fora foré de, éçe kosór zodi noforé de óile íballa ki guná óibo náki noóibo? Ar musáfer hoóde uggúaye hoóñtte lóti kosór cúru goríbo de? Ar íbaye niyot keéngorí goríbo de? Ar niyot keéngorí gorá foré de, niyot keéngorí gorá noforé? Ar góttu uggúaye keéngorí óre neelibo? Ar keéngorí óre uggúaye kosór adai goríbo? Honnántu lóti uggúaye kosór goríbo, ar honnántu lóti kosór nogoríbo? Tóile aññí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, musáfer zibá niki hoó, íba zodi córi haisiyote musáfer zodi óide óile, íba hoddúr muddotot zadde óile, hoddúr cómot zodi thaigori zadde óile, íba musáfer hísabe goinno óibo de. Yíanor cómbonde bazukiye hoódde ki, íba 83 kilomithar foijjonto zodi thaigori zadde óile, éttor máze uggúare musáfer hísabe goinno óibo de. Ar bazukiye yíanoré urufor uore tahdid goijjé. Zodi urufor máze íba 80 kilomithar foijjonto no foóñse, kintu urufe yíanoré sófor bóli hoó, tóile éttor máze yíantu lóti uggúare musáfer hísabe goinno óibo. Zodi urufe 100 kilomithar foijjonto endilla giyé, kintu yíanoré sófor nodóre, eén zodi ódde óile, tóile éttor máze yíanoré sófor nodóribo, urufor uore etebar goijjé bazukiye. E ziyán niki ahéri koul asé, yíanoré Cékhul Islam Ibne Taimiya rahimahullah yó yíanoré ektiyar goijjé. Ar tañí formadde ki aró, hoóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sóforor máze hoddúr foijjonto zadde óile yían Rosul Islame tahdid gorí node, Allah taala yíanoré endilla ki tahdid gorí node, kosór endilla ki jaiz óibolla. Tóile Rosul Islame zettót máze tahdid gorí node, Allah taala zettót máze tahdid gorí node, tóile éttolla bóli hoóde yían urufor uore endilla etebar gorá zaibo, urufor uore yíanoré dóra zaibo. Tóile ehón aiyédde Hozorot Anas ibne Malik radiyallahu anhu formadde ki, hoóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam 3 mail zodi bair óiye de óile, otóba 3 forsok zodi bair óiye de óile, Rosul Islame nomazoré kosór goittó, hoóde nomaz ziín sair rakáitta asé, iínoré dui rakát goittó. Te hotálla Cékhul Islam Ibne Taimiya rahimahullár koul yíanoré bout alem ókkole yían bicí sóiyi re, sóiyi hísabe goinno goijjé de yían asé. Abe ehón kosór fora zekkán niki asé, yían Citang foijjonto aiccé de óile, íba musáfer hísabe goillé de, eén buzá zar kiyólla yían 83 kilomithar ttu aró dure de hotálla bóli. Ziyán bazukiye hoiyé de asé. Tóile musáferolla bóli kosór goríyore nomás fora, sair rakáitta zuhur, asór, ecá, iínoré dui rakát gorí fora, yían óilde súnnote muakkoda, yíanoré cúçon nan honótte thík no, aimma ókkolor bekkúnor ettefaki koul mozin. Kintu Imam Cafi alaihi rahmatun ókkol asé de ki, íbar ek koulor mazé hoóde fura gorón nan yían afzol bicí. Kintu tarfore yó íbar mozhabor bútore sóhi mozhab óilde ki, kosór gorón yían óilde afzol. Hotá yíanoré Mojmur 4 lombor jildor 223 lombor edde, dila ki 208 lombor fistar mazé ainné de yían asé Allama Nawawi sáfor. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zodúkkun niki sófor goijjé de asé, bekkúnor mazé kosór goijjé de yíano buzá za. Rosul Islame honó sóforor mazé nomásore ziín sair rakáitta asé, iínoré fura gorí foijjé de yían nái. Hozorot Anas ibne Malik rodiyallahu anhu ttu rewayat de ki, tañí formadde, hoóde añára Rosul Islamor fúañti Modinattú Mokkar mikká bair óiye de eçé, Rosul Islame dui rakát, dui rakát goríyore hoóde nomás fori aiccé, yahá tok ki añára Modina wafes aiyí foijjonto. Hádis uggúare Imam Buhári alaihi rahma, Imam Muslim alaihi rahma rewayat goijjé de asé. Hozorot Ibne Umar rodiyallahu anhu ye formadde ki, hoódde añí Rosul Islamor fúañti hoódde cómo háçaiyí. Rosul Islame soforor maze dui rakát ottu hoódde bec no goittó, endilla Hozorot Abu Bokkor, Hozorot Umar rodiyallahu anhuma, tarár fúañti endilla cómo háçaiyí, tará yó hoódde soforor maze dui rakát ottu sair rakát nomazoré hoódde bec no goittó. Hozorot Usman rodiyallahu anhu yó hoódde endilla lot faiyí. Usman rodiyallahu anhur hélafotor foila douror maze. Hádis uggwá Imam Buhári alaihir rahma, Imam Muslim alaihir rahma rewayat goijjé de asé. Baki Hozorot Usman rodiyallahu anhu ye hélafotor céc thaimor maze aiyóre e soforor maze nomazoré endilla ki etmam goijjé de en asé. E hotálla biyót ahlem ókkole formadde ki, hoódde zodi etmam gorá yián jaiz no óito buli sáhabaye keram ókkole, hoódde Hozorot Usman rodiyallahu anhu fisé tará sair rakát goríyore nomazoré adai no goittó. Tóile etmam gorá jaiz de hotálla hoódde sáhabaye keram ókkole Hozorot Usman rodiyallahu anhur fisóttu nomazoré sair rakát hísabe adai goijjé de. Hozorot Cékul Islam Ibne Taimiyya rahimahullah formadde ki, hoódde soforor maze nomazoré fura goríyore foron sair rakát nomazoré, yián óilde mokruh. Imam Ahmod sáb formadde ki, hoódde yián añáttu bilkul fosón no. Ar sáhabaye keram ókkolor bútottu honókiyóttu e hotá subut nai de ki, Rosul Islam endilla ki zomanar maze soforor maze nomazoré sair rakát gunore fura goríyore foijjé de en honókiyóttu subut nai. Tóile mot hotá óilde soforor maze Rosul Islame sair rakát nomazoré dui rakát gorí goríyore foittó, Modinattú bair óiye de óito loiyóre Modina aiyé foijjonto. Tóile añár báiyor sualor maze ze honókiye soforor maze zodi kosor no foré de óile, tóile tomar íbattú guná óibo náki no óibo? Tóile yiánor sombonde ebar añára hoói fari de ki, bazu kiyé hoódde ki, ebbe guná no óibo, kiyólla yián sunnote muakkada de hísabe, ar bazu kiyé hoódde ki mokruh óibo. Bazu kiyór koul óilde ki, yián mokruh. Kintu rajeh óilde ki, jumhur ulama ókkolor koul, mani kosor hoódde yián sunnot, yián honó wajib no. Kiyólla Hozorot Usman, Hozorot Aisha rodiyallahu anhuma tará soforor maze nomazoré fura goijjé de yián asé sair rakát gunore. Zodi hámaha kosor zodi wajib óito buli, tóile tará honótte nomazoré endilla fura goríyore no foittó. E hotálla ahlem ókkolor endilla ki rajeh koul óilde ki, soforor maze nomazoré kosor gorí foron yián óilde afzol. Zodi óse kiyé kosor zodi endilla ki fori félaiye de óile, tóile yián tó íbattú adai gorá foredde hísabe adai goijjé, zodi etmam goijjé de óile, tóile ítara hoódde ki honó guná no óibo. Kintu ar bazu ahlem ókkole hoódde ki hoódde fura gorón nan yián óilde mokruh, kiyólla yián Rosul Islamor zekkán niki endilla torika asé, yián hélaf de, yiánor hélaf de hotálla buli. Rosul Islame sob somoi soforor maze sair rakát nomazoré dui rakát hísabe adai goijjé hotálla. Ar Rosul Islame hádisor maze hoiyé de ki, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Hoódde tuáñra engoríyore nomazoré foró de ki, zeén niki tuáñra añí nomaz fori de endilla ki deikkó. E hotálla, e kosor gorá yián óilde ahlem ókkolor nozdik yián sunnote muakkada rajeh koul mozin. Ar bazu ahlem ókkole hoódde ki hoódde kosor gorá wajib. Ze honókiye fura goijjé de óile, yó uggwá hoódde gunágar óibo. Tóile hotálla, ítarar bazu ahlem ókkole ziyán niki hoiyé kosor wajib zettór maze hoiyé tará nozdik, tóile ze honókiye fura gorédde óile sair rakát nomazoré, tóile ítaralla buli guná óibo. Kintu rajeh koul ziyán niki ahlem ókkole formar, hoódde etmam gorá yián mokruh de, yián honó háram no, ze honókiye etmam goijjé de óile íba honó gunágar óito no. Ar ehón kosor cúru óibo de, íbar zekkán niki zaga asé, ze mahalla asé, ze fara asé, e fara yiánottú íba zodi bair giyói de óile, tóile yiánottú loti íballa buli kosor cúru óibo, íba zodi kosoror niyot goríyore bair giyói de óile, dure zadde yián zodi íbattú age lóti loiyóre niyot asé de yiánot de óile. Tóile góror maze yó íba dui rakát no foribó, mahallar mosjidor maze yó dui rakát no foribó. Kosor zibá niki asé íba no foribó, íba zodi nizor góror zin niki mosóit asé, mahallar mosóit asé, farar mosóit asé, untú zodi uggwá bair giyói de óile, tóile yiánottú óite loiyóre uggwá ye kosororé cúru goríbo de. Tóile e kosor zeggwá niki asé, uggwá ye adai goríbo de, sair rakát nomaz zin niki asé, inore dui rakát foribó de. Zuhóror nomazoré dui rakát, asóror nomazoré dui rakát, ecáror nomazoré dui rakát. Ar gúnot ode táibo. Baki e kosor foredde óile yó íballa buli jomat cúra yián honó thík no, íbattú ode jomator sáñte nomaz foron, ahlem ókkole formadde ki yián ode wajib. Hé, íbattú jomator sáñte nomazoré fora foribó, kosor zodi endilla ki gorédde óile yó. Zodi imam sáb zodi mukimot de óile nomazoré uggwá ye fura sáb goríyore foribó, imam sábe sair rakát foredde óile sair rakát gorí foribó. Ar zodi ode imam sáb zodi endilla ki musaferot de óile, te imam sábor fúañti nomazoré endilla ki íba ye kosor goríyore foribó. Tóile mot hotá óilde, kosoror maze uggwá ye sair rakát zodi endilla ki Fori félaiye de óile dui rakát no foriyóre, tóile bazu ahnaf ókkolor nozdiki yián sunnote muakkada hísabe uggwá sóab zekkán niki asé, Rosul Islamor endilla torikar itteba gora yián no faibo de, íbar nomaz odoz ói zaiboi. Ar bazuke hoódde ki yián mokruh óibo. Ar bazuke hoódde ki yián jayez na, yián haram. Kintu rajeh koul óilde ki, íbaye nomazoré, dui rakát nomazoré zodi sair rakát fori félaiye de óile, tóile ettór mazé yián, íbar hókor mazé Rosul Islamor torikar endilla ki hélaf ódde hásá, íbar nomaz odoz sóhi ói zaiboi, íbar nomaz endilla sair rakát foijjé de yián Allah buli gunagar óito no. Ar yó uggwáye góttu zeéñtte lóti endilla ki niyot goijjé sófor endilla neelibolla, tóile góttu neeli baade maállar mosóit, farar mosóit yián niki asé yián bad diyóre, tóile ar farat giyé de óile yián lóti uggwáye kosororé cúru goríbo de. Ar kosor gorá zekkán niki asé yián, hoto din foijjonto yó uggwáye endilla ki kosor gorát táibo. Tóile honnán tu óite loiyóre uggwár kosor yián íbattú batel ói zaiboi. Tóile honó zagar mazé zaiyóre bazuke hoódde ki tin din zodi uggwáye thóribo de yián zodi niyot goijjé de óile, ar bazuke hoódde sair din thóribo de yián niyot goijjé de óile, ar bazuke hoódde 15 din thóribo de yián niyot goijjé de óile, ar bazuke hoódde 20 din thóribo de yián zodi niyot goijjé de óile, tóile ettór mazé íbaye ar kosor no goríbo, fura saf goríyóre nomazoré foribo. Kintu ahawot óilde ki, sair din zodi íbaye thóribo de yián zodi endilla niyot goijjé de óile, yar bad badi tin din niki asé, bekkúnor mazé uggwáye ettam goríyóre foribo. Kiyólla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hujjatul Wadar mazé e sair din thóri baade Rosul Islam endilla ki ettam goijjé de asé. Sair din baade ze tomar Rosul Islam thóribo de yián fakka erada goijjé, tóile Rosul Islam yián lóti ettam goijjé de yián asé. Ar nomazor mazé main óilde ki, ki gorá, ettam gorá, fura gorá. Tóile hísabe íba zettór mazé sair dinor baár ói giyé goi, tóile uggwá musafirottú neeli giyói fán ói giyói. Tóile hétolla ar baki zotó din táibo, uggwá zodi niyotor mazé yián zodi asé de óile, tóile inor mazé uggwáye fura gorí foribo. Abar hítin untú zodi íba wapes óiye de óile, ze zagat giyé untú, tóile fura rasta zoddur niki asé oddur, góror maállar mosóitor mazé aiyé foijjonto uggwáye kosor abar goríbo. Tóile oddur loiyóre añár báiyor sualor juab wázi óile acá gorí. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.